Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулленех яракан ҫырӑвӗпе тухса калаҫрӗ. Ку ҫӗршывӑн ҫитес ҫулхи тӗп тӗллевӗсене палӑртакан документ. Владимир Путин президент пулнӑ тапхӑрта пурӗ тӑхӑр ҫыру хатӗрленӗ. Кремле паян пин ытла ҫынна йыхравланӑ. Вӗсен шутӗнче правительство членӗсем, судьясемпе прокурорсем, кӗпӗрнаттӑрсемпе общество деятелӗсем. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов та хутшӑннӑ. Ҫырури тӗп шухӑшсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнне Юрий Попов паллаштарчӗ. Мӗншӗн Мускав илемлӗ, Раҫҫей халӑхӗ пуян, вӑл хӑйӗн регионӗсемпе. Ҫавӑнпа та паянхи кун ҫакӑн пек пысӑк мероприятисене пире пуҫтарнӑшӑн эпир хавас. Мӗн каламалла, кунта Владимир Владимирович паян мӗн ача ҫуралса ӳссе ҫитиччен шкулта вӗреннине, шкул хыҫҫӑн мӗнле воспитани парассине пирӗн умра ҫавӑн пек ыйтусем пар. И ҫавӑн пек нумай ӗҫсем тумалла. Вот мана питӗ вӑйлӑ килӗшӗ ҫулсене ремонт туса ҫӗнӗрен ҫулсем хурассине икӗ хут ӳстермелле тесе. Вот питӗ лайӑх вӑл. Чӑнах та машинасем нумайланса пыраҫҫӗ, ҫулсем япӑхланса, вот ҫав ыйтӑва пирӗн татса пымалла. Ну, кунта мӗн калама пулать паянхи кун? Чӑнах та пирӗн пек закон ертӳҫисене кӑҫалхи ҫул пуҫласа чӗнрӗҫ. И ҫавӑнпа та эп шутласшӑн, что именно пирӗн Раҫҫей правительство нумайтарах регионсем ҫине малалла пӑхма пӑхма тӑрӑшать. Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май Раҫҫейри Япони посольствине ҫитнӗ. Кунта вӑл Хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗн 125-мӗш императорӗ Акихито ҫуралнӑранпа 79 ҫул ҫитнине халалланӑ уява хутшӑнчӗ. Официаллӑ мероприятие уҫнӑ май Япони элчи Тикахито Харада Хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗпе Раҫҫей хушшинчи хутшӑну ҫулсерен ҫирӗпленсе пынине палӑртрӗ. Аса илтеретӗп, Японипе Чӑваш Ен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме икӗ ҫул каялла калаҫса татӑлнӑ. Ун чухне аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисем хушшинчи хутшӑнӑва ҫирӗплетме палӑртнӑ. Паян Раҫҫей Конституцийӗн кунӗ. 1993 ҫулхи декабрӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн тӗп саккунне йышӑннӑ. Конституци пирӗн ҫӗршывӑн право тытӑмӗн тӗп шӑнӑрӗ, общество аталанӑвӗн никӗсӗ пулса тӑнӑ. Унта ҫынсен тивӗҫӗсемпе ирӗкӗсене палӑртнӑ. 19 ҫул хушшинче Вӑл ҫӗршывӑн экономикипе политикине, гражданла обществӑна аталантарас енӗпе хӑйӗн пӗлтерӗшне кӑтартса пачӗ ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансене уяв ячӗпе Михаил Игнатьев та саламлать. Этем прависемпе ирӗклӗхӗсене чи пысӑк хаклӑх вырӑнне хурса йышӑнасси, халӑхӑн ырлӑх-пурлӑх шайне тата ӑс-хакӑл пурнӑҫне лайӑхлатса пырасси Чӑваш Енри влаҫ органӗсен кулленхи ӗҫ-хӗлӗн тӗп тӗллевӗсем. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫынна ҫирӗп сывлӑх, ҫӗршывӑмӑр ырлӑхӗшӗн тӑвакан ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатӑп, тет вӑл хӑйӗн саламӗнче. 2014 ҫултанпа ялти ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсем ҫеҫ мар, ытти ҫынсем те ҫурт-йӗр хӑпартнӑ чухне мӗнпур тӑкакӑн 70 процентне патшалӑх шучӗпе саплаштарма пултараҫҫӗ. Ҫак йӗркене ял хуҫалӑх аталанӑвӗ 2013-2020 ҫулсенчи программӑна кӗртнӗ. Паян документа Министрсен Кабинечӗ ырларӗ. Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май пирӗн ытти ҫӗршывсемпе танлашма пултаракан продукци кӑлармалла. Ҫӗнӗ программӑна ҫакна тӗпе хурса хатӗрленӗ те. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем пуласса кӗтмелле мар. Вӗсем АПК аталанӑвӗ наци проекчӗ ӗҫлеме пуҫласанах пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ. Юлашки ҫичӗ ҫулта 143 комплекса тӗпрен юсанӑ. Производство калӑпӑшӗ 27% ӳснӗ. Ҫитес сакӑр ҫулта уйрӑмах сӗт тата какай туса илессине ӳстересшӗн. Ялсенчи социаллӑ тытӑма малашне те аталантарӗҫ. Ҫакӑ ӗҫлекенсене тытса тӑма пулӑшӗ. Нумаях пулмасть республикӑра ҫӗрсене йӗркене кӗртме пуҫларӗҫ. Ку ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Уйрӑмах мелиораци ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2020-мӗш ҫулччен ял хуҫалӑхне 70 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ программӑра ҫум программӑсем те пур. Вӗсен шутӗнче ялсен социаллӑ аталанӑвӗ. 2014-мӗш ҫулта ӑна ҫӗнетме палӑртнӑ. Ял халӑхне ҫурт-йӗр хӑпартма, ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарма малашне те пулӑшӗҫ. Анчах кунта ҫӗнӗлӗх те пур. 2014-мӗш ҫултан ҫамрӑк специалистсемпе ҫамрӑк ҫемьесем кӑна мар, ялта пурӑнакан ытти ҫынсем те ҫурт-йӗр хӑпартнӑ чухне мӗн пур тӑкакӑн 70 процентне патшалӑх шучӗпе саплаштарма пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне малашне ялсенчи пӗрлешӳсем валли грантсем уйӑрасшӑн. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли субсидисем сыхланса юлӗҫ, вӗсене памалли йӗрке ҫеҫ улшӑнӗ. Ҫапла майпа 2020 ҫул тӗлне ял хуҫалӑх продукцине туса илесси кӑҫалхипе танлаштарсан 25%, апат-ҫимӗҫ калӑпӑшӗ 41% ӳсмелле. Вӑтам ӗҫ укҫи 19 000 тенкӗ пулмалла. Ку хальхинчен икӗ хут ытларах. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Константин Козлов. Хула администрацийӗн йышӑнӑвӗпе урамсенче реклама щичӗсене пӑсма пуҫланӑ. Реклама агентствисем хирӗҫ. Ку вӗсен ҫӑкӑрӗ-ҫке. Хӑшӗ-пӗри ыйтӑва суд урлӑ татса пама шутланӑ. Лару-тӑрӑва монополие хирӗҫ кӗрешекен служба ҫумӗнчи канаш ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Агентствӑсем реклама щичӗсене вырнаҫтарма тата усӑ курма хула администрацийӗпе килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен влаҫ органӗсем килӗшӗве тӑсма васкаман, ун вырӑнне щитсене пӑсма хушнӑ. Ҫав вӑхӑтрах йышӑну пур агентствӑна та пырса тивмен. Республикӑри рекламистсен гильдийӗн председателӗ Владимир Бахматов каланӑ тӑрӑх, хулара 400 реклама щичӗ саккунсӑр. Хӑшӗ-пӗри тӗлӗшӗпе килӗшӳ вӑхӑчӗ тахҫанах вӗҫленнӗ. Апла пулин те вӗсемпе усӑ курма чармаҫҫӗ. Мӗншӗн саккун пуриншӗн те пӗр мар? Тӗлпулӑва хула администрацийӗнчен никам та килмен. Ҫавӑнпа та хула реклами автономи учрежденийӗн пуҫлӑхӗн явап тытма тиврӗ. Хӑш реклама щичӗ тӗлӗшӗпе суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗнӗ, ҫавсене аркататпӑр, тет Борис Гончаров. Ыттисем патне те черет ҫитессе систерет. Ыйтусем ҫав-ҫавах нумай. Иртнинче аукцион пуличчен щитсене илмелле мар тесе калаҫса татӑлнӑччӗ, аса илтереҫҫӗ агентство пуҫлӑхӗсем. Аукцион пуласси пирки пӗлтернӗ иккен, анчах каллех ирттереймен. Тӗлпулура хускатнӑ чылай ыйту хуравсӑр юлчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта щитсем вырнаҫтарас тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук. Шупашкарта мӗншӗн ун пек? Агентствӑсем ҫитес ҫулхи июль уйӑхӗччен кӗтме, унччен вара аукцион ирттерме сӗнчӗҫ. Чӑваш оперативникӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан пенсионера улталанӑ вӑрӑ-хурахсене тупса палӑртнӑ. Ватӑ вӗсене 342 пин тенкӗ кӑларса панӑ. Преступниксене полицейскисем Волгоградра тытса чарнӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Нумаях пулмасть Шалти ӗҫсен министерствин Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмне 78 ҫулти пенсионер пулӑшу ыйтма пынӑ. Виҫӗ кун каялла хӑйне икӗ ҫамрӑк улталани ҫинчен пӗлтернӗ. Каччӑсем ватӑпа паллашнӑ хыҫҫӑн Молдовӑран пулнине пӗлтернӗ. Вӗсен тавар илес килекен фурине Хусанта таможньӑра тытса чарнӑ иккен. Ӑна кӑларас тесен укҫа тӳлемелле. Ют патшалӑх ҫынни пулнӑ май банкра счет уҫма йывӑр тесе ӳпкелешнӗ арҫынсем. Ватӑ ҫынран перекет кӗнекине ыйтнӑ. Пенсионер хирӗҫлемен. Вӗсемпе пӗрле Шупашкара ларса кайнӑ. Вӑрӑсем ятарласа темиҫе банка та кӗрсе тухнӑ. Ун умӗнче темиҫе хут та кӗсье телефонӗпе шӑнкӑравласа калаҫнӑ. Укҫана куҫарса панине, анчах хальлӗхе ӑна илме май ҫуккине пӗлтернӗ. Вӑхӑт чылай иртнӗрен ватӑ ҫын ҫамрӑксене шеллесе 342 пин тенкӗ укҫана хӑй ирӗкӗпех кӑларса панӑ. Парӑма лешсем виҫӗ кунтан парса татма шантарнӑ. Унсӑр пуҫне процент тӳлес пирки пӗлтернӗ. Пенсионер хӑйне улталанине вӑхӑт иртсен ҫеҫ тавӑрҫӑрса илнӗ. Кун пирки пӗлтерме тӳрех полицие пынӑ. Заявлени ҫырса панӑ. Ултавҫӑсем камсем пулнине оперативниксем икӗ кунтанах пӗлнӗ. Вӗсенчен пӗри – Волгоградра пурӑнакан 32-ри арҫын. Ултавҫӑна тытса чарма Чӑваш Енрен виҫӗ полицейские янӑ. Командировкӑра йӗрке хуралҫисем 10 кун пулнӑ. Ҫак вӑхӑтра вӗсем чикансен ушкӑнне тӗпченӗ. Вӑрӑ шӑпах вӗсен ертӳҫи пулнӑ иккен. Оперативниксем ӑна хулана тухсан тытса чарнӑ. Пенсионер умӗнчи парӑма арҫын полици уйрӑмӗнче парса татнӑ. Халӗ ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫакнашкал преступниксем вӑрӑ татах та тума пултарнӑ. Улатӑрта пурӑнакан пенсионера та вӑлах улталанӑ. Вӑл та арҫынна 70 пин тенкӗ парса пулӑшнӑ. Ултавҫӑ серепине лекнӗ ҫынсене полици ӗҫченӗсем 73 82 25 е 02 номерпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Хӗллехи сивӗсем вӑй илеҫҫӗ курӑнать. Интернет-кӑларӑмсем урамра ытти ҫулхи вӑтам кӑтартуран 7-8 градус сивӗреххине палӑртаҫҫӗ. Ҫитес кунсенчи ҫанталӑк пирки пире Чӑвашгидрометеоцентр ертӳҫи Сергей Максимов телефонпа пӗлтерчӗ. Республикӑра ҫак эрнере Ҫӗпӗр антициклонӗ хуҫаланать. Ҫавна май шартлама сивӗ ҫанталӑк пулать. Янкӑр уяр кунсем тӑрӗҫ, юр ҫумасть. Ҫил ҫурҫӗр хӗвел тухӑҫӗнчен 2-7 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле 16-21, хушӑран 27 градус таран. Кӑнтӑрла 10-15 градус сивӗ пулать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитетӗнче ӗҫлекенсем Чӑваш Енре пурӑнакансене урамра сахалрах ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Электричествӑпа ялта пурӑнакансен вара кӑмака хутнӑ чухне асӑрхануллӑрах пулмалла. Юрӑхсӑра тухнӑ ӑшӑтмалли оборудованипе усӑ курмалла мар. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче культура пуянлӑхне аталантарас тӗлӗшпе ятарлӑ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗрлӗ конференци, мастер-классем, ал ӗҫ куравӗсем, Фольклор ушкӑнӗсен концерчӗсем виҫӗ тапхӑрпа иртмелле. Проект Ҫурҫӗрти халӑхсен авалхи ташшин мастер-класӗпе уҫӑлчӗ. Уралти физкультура университечӗн культурологи кандидачӗ Владимир Бичеол кӗлеткене хускатса, авкалантарса пухӑннисене аваллӑха ҫитерчӗ. Таймыр ҫурма утравӗнче пурӑнакан Нганасаны халӑх авалтанпа чӗрчунсен ташшине кӑмӑллать. Студентсем те хусканусем пулӑшнипе самантлӑха пӑлан, упа, пулӑ тата чарлан пулчӗҫ. Ташӑ авалхи ҫынсем ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннине кӑтартса парать. Балетмейстер палӑртнӑ тӑрӑх, ӗлӗкхи ташӑ чылай халӑх культуринчен ҫухалнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗн ырӑ йӑлисем питӗ нумай. Ҫав ырӑ йӑли-йӗркисене хамӑрӑн ҫитӗнекен ӑрӑва кӑтартса парса тата вӗсем ҫав йӗркене килес ӑрусем валли малалла тӑсчӑр тесе тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн халӑх тӑрӑшать. Мастер-класа культура институчӗн студенчӗсем кӑна мар, шкул ачисем те пухӑнчӗҫ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗрентӳ интереслӗ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Тен, хӑш-пӗр хусканупа коллектив ертӳҫисем хӑйсен ташшисенче усӑ курӗҫ. Проект уҫӑлчӗ кӑна пулин те тӗрлӗ конференци, фольклор ушкӑнӗсем концерчӗсем тата ытти культура мероприятисем иртрӗҫ. Февраль уйӑхӗнче ачасен пултарулӑхӗн Асамат кӗперӗ уявӗ уҫӑлать. Унсӑр пуҫне чӑваш халӑхӗн ал ӗҫӗсен куравӗ иртӗ. Проекта май уйӑхӗнче пултарулӑх ярмӑрккинче пӗтӗмлетӗҫ. Унта чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗпе республикӑра пурӑнакансем тата хӑнасем тӗплӗнрех паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов. Паян 2012 ҫулхи 12 уйӑхӑн 12 кунӗ. Чылайӑшӗ ку асамлӑ кун тесе шутлать. Нумерологи кӗнекинче палӑртнӑ тӑрӑх, 3-12 кирек мӗнле ӗҫе пуҫланӑ чухне те пулӑшса пырать. Асамлӑ хисепсем телей кӳрессе шанса ҫамрӑксем ҫемье ҫавӑрма васкаҫҫӗ. Шупашкарти ЗАГСра ҫеҫ паян 16 мӑшӑр ҫырӑннӑ. Ҫапах та саккӑр вӑйне шанакан ытларах пулнӑ. 2008 ҫулхи августӑн саккӑрмӗшӗнче 102 ҫемье чӑмӑртаннӑ. ЗАГС ӗҫченӗсен каҫхи саккӑрчченех ӗҫлеме тивнӗ. Ытти илемлӗ датӑсенче ҫирӗмшер мӑшӑр патнелле ҫырӑннӑ. Ҫитес ҫакнашкал илемлӗ дата 2022 ҫулхи февралӗн иккӗмӗшӗнче пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.